hamya swnamjago. Norok ani roasting video no family bai baksa nai mano, oro kunu khuk sitra kok sitra rok sajak kwrwi, hinkhe norok video no paisa naidi. Eko naidi borok gusti kaisa se, am bagwi bong tongmung chamung rok solai belai he da. Bai tong khajang tabuk tai buksong hain hain nong bai video kwtal tub phai phika norok tini video thumbnail nukbai sai mankha tini video topic tamo tini video topic kisa juda mane alka video se tini topic ani kisa juda ta hinkhe norok tini video paisa nai tongdi. Norok tini video naikha khe mar khe aram nangjaknai. Norok jodi ani video nai chajak khe video no like khaidi. Tai ani channel no subscribe khaidi. Hingkhe tini topic phaisa chwng thalgino phari. Norok tabuk screen no photo nukma kheno o bwrwi tabuk Tripura o onek famous trending o choli tongo. Amswk famous, amswk trending. Kakumo Reang phano bini Depression. मैं डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा, अब भी मैं डिप्रेशन में। Guwahati o 25 lakh ni simi 1 crore jorani flat pai phano bo amswk famous wngya kheno je o bwrwi tabuk famous wng tongma hai Tripura o. Phari hwnkhe o bwrwi bai chwng tabuk thaisa thaini kok kaham rok salainai norok a kok kaham no khwnaui norok bahai wngjak ani video no comment o sana ta pokdi. Kubui no kaisa kok sanai da. E duniya o chwla rok kwrwi hwnkha hinkhe chwng bwrwi rok ekdom sadin si. Tamni hwnkha hinkhe chwng le bwrwi ba bwrwi rok, bwrwi bai bwrwi ba bwrwi ni feeling no bujio. O bomtwi jat da ang tabuk se buji bwla. Kha khaio norokbo buji khna ang tamno sana nai hinkhe phari tei kaisa clip nai nailaiodi bini no. Chwla rok kwrwi hwnkha hinkhe langtwi phano khabrumwi tongma khamung. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। E chwla rok duniya o tongwi no pura duniya ekdum hamya swnamjago. Rok se mane hinkhe uansugo hinkhe ba chwla rok se ako amtwi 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 hinwi sao hinkhe ba chwla rok kwrwi hinkhe ba chwng sa sajak kwlak khamung hai de ba na chwla rok tongwi no duniya ekdum hamya swnamjak sio. Tam saka, tam saka, o mwlangjakma tam saka, tam ganja rok da nangwi video khai pai hwno, o mwlangjakma hai je bukhuk phaio, abono athar pathar kok sai tongkha. Tamo school poda pori poriya mwkhang bai class 6 fail hai. Amo se bosoro apple khaksa warjwkni mokol kolni jontro twijak twi ba, ba mwchang suka. Class 6 fail twi agwi post tongmwla apple khaksani jontro twina bagwi porlekha sago gyan tong nangya nini sago talent tong talent a talent bini thani tongo ganja nangwi athar pathar video swlamnani. Tai bo school college ni boyos swijak tongo je chwla rok sara duniya choli hwnwi jodi nono phunukma hwnkhe ang nono 100 crore torwi manglai 100 tega logi logi yapharo hwnwi. साले, जो माफ करना, मैं जो Tabuk nwng je apple khaksani jontro use khai tong bo obo chwla rok swlamo sai mankha mwlangti, mwlangti wngkha parni swi water chanai swi gang rokni gang leader ni mung wngkha mwlangti. Bo khe swini se kom hai da, bobo tabuk dabuk no watharna bagwi swi koboro o ada masa phuru pun mukurokno rutuk hai khe bobo tabuk dabuk no mai khe rutuk tongo watharna bagwi. Tai koyek din por khe norok dabuk no ji hospital se kwlaijak khwnao no, tamni khe bo bai to warjaknai bwla dabui to tai yokliya bo bai je kunu warjaknai. Haino se bo to German Shepherd swi, German Shepherd swi bwswk mar tong, abo to jotono sai mano he diba. Hwnkhe norok bini tei kaisa video nai naidi, jekhini kini aina bo ah jaga thani video khaina bagwi. Guys, kaise ho? Aina no khe video khaio. Ako nogo aina kwrwi ba iPhone paina phuru kok banglai phuru nogo walaiwi aina swbai simani a aina tak phano paijak kho ba jekhini kini aina nugo ah jaga thangwi no video khaio bo bini nogo aina kwrwi bagwi. Konta khe se agwi kok khe sima khai. Wngkha ta bolai sidi nini o apple khaksani mobile no, nini sim no tongba apple khaksani mobile class 6 fail bwrwi. Sadharanto share spelling se swinya rwngraya bo, abo se bo se o apple khaksani mobile pick up phunukjak. Nini thani sim da apple khaksani mobile tong, ano bo tong apple khaksani mobile. Bolai sukha bini o apple khaksani mobile no bolai sukha. Tamo bo sim da paima ba, ang bo phone sip khamla ano duita tongo apple khaksani mobile, bini no matro kaisa se he da. Bo apple khaksani mobile paina bagwi bini nogo erong khe bini babosong kok banglai sukha. Bo mane borok walai bongni nokni aina porjonto bai thangkha, o aina baijak bagwino aina paimaya bagwino bo. Jekhini kini aina nugo khijaknai jaga phano wng tongtho, tukujaknai jaga phano wng tongtho, bo ah jagano thangwi video ma khaio. Karon khe nogo to aina kwrwi, hinkhe iPhone ba show off phunuk nango khe jekhini kini aina nugo ah jaga thangwi bo mwkhang sitra bai mane camera chagwi phunukha ta bo bini o apple khakchani mokol kolnwi jontrono. Wngkha ang bo aswk kun saliya bini bepare, ulo khe dabukya rutukjakma hai ang bo bai watharjakna bagwi rutukjaknai se, hinkhe tini bagwi video aswkno je nai tongrok hambai.